Mon ami, je ne suis pas ce que je parais. L'apparence n'est qu'un vêtement que je porte. Un vêtement tissé avec soin, qui me protège de tes questionnements et te protège de ma négligence. Le jeu en moi, mon ami, habite la maison du silence. Et il y restera à jamais, inaperçu, inabordable. Je ne veux pas que tu croies en ce que je dis, ni que tu aies confiance en ce que je fais. Car mes paroles ne sont autres que tes propres pensées en son, et mes actes, tes propres espoirs en action. Quand tu me dis « le vent souffle vers l'est », je te dis « certes, il souffle bel et bien vers l'est. » Car je ne veux pas que tu saches que mon esprit ne s'attarde pas sur le vent, mais sur la mer. Tu ne peux pas comprendre mes pensées navigatrices, et je ne veux pas que tu les comprennes. Je voudrais être seul en mer. Lorsque c'est le jour pour toi, mon ami, c'est la nuit pour moi. Même si alors je parle de l'heure de midi qui danse sur les collines et de l'ombre purpurine qui se faufile à travers la vallée. Car tu ne peux pas entendre les chants de mon obscurité, ni voir mes ailes battre contre les étoiles. Et cela me réjouit que tu ne puisses pas les entendre, ni les voir. Je voudrais être seul avec la nuit. Quand tu montes vers ton ciel, je descends vers mon enfer. Même si tu m'appelles à travers l'infranchissable gouffre, mon camarade, mon compagnon. Et que je te renvoie, mon compagnon, mon camarade. Car je ne veux pas que tu voies mon enfer. Sa flamme te brûlerait la vue, et sa fumée encombrerait tes narines. Et j'aime trop mon enfer pour te permettre de le visiter. Je voudrais être seul en enfer. Tu aimes la vérité, la beauté et la droiture. Et par égard pour toi, je te dis qu'il est convenable d'aimer ces choses. Mais dans mon cœur, je ris de ton amour. Pourtant, je ne veux pas que tu me vois mourir. Je voudrais rire tout seul. Mon ami, tu es bon, prudent et sage. Que dis-je, tu es parfait. Et moi aussi, je te parle avec sagesse et prudence. Et pourtant, je suis fou. Mais je masque ma folie. Je voudrais être fou tout seul. Mon ami, tu n'es pas mon ami. Mais comment te le faire comprendre? Mon chemin n'est pas ton chemin. Bien qu'ensemble nous marchions
la main dans la main. Vous venez d'entendre un homme parler à son ami. Et pourtant, à la fin de ce texte, il lui dit « Tu n'es pas mon ami ». Voilà le paradoxe que Gibran pose devant nous, comme une pierre brûlante au creux de la main. Que faire d'une telle parole? La rejeter? L'esquiver? S'en offenser? Ou bien la tenir assez longtemps, comme une braise entre les pommes, pour qu'elle nous révèle ce qu'elle porte. Je crois que ce texte est l'un des plus courageux que Gibran ait écrit. Pas parce qu'il brise une amitié, non, mais parce qu'il ose dire tout haut ce que chacun de nous sait tout bas, dans cette chambre secrète du cœur où l'on ne reçoit personne, où l'on n'a jamais reçu personne. La première chose que Gibran nous confie, c'est ceci. Je ne suis pas ce que je parais. Et il ne le dit pas avec amertume, il ne le dit pas avec honte. Il le dit avec la douceur tranquille de celui qui a cessé de s'en vouloir. L'apparence, dit-il, est un vêtement tissé avec soin. Remarquez, avec soin. Ce n'est pas un déguisement de carnaval. Ce n'est pas une tromperie grossière. C'est un ouvrage patient. Une étoffe que l'on ajuste chaque matin pour pouvoir marcher parmi les autres, sans les blesser et sans être blessé. Vous connaissez ce vêtement. Vous le portez aussi, chaque jour. Quand on vous demande comment vous allez et que vous répondez bien, quand vous souriez alors que quelque chose en vous pleure ou gronde, ou cherche une issue. Quand vous parlez du temps alors que votre cœur est en tempête. Ce n'est pas de l'hypocrisie, c'est de la tendresse déguisée. Gibran le dit clairement. Ce vêtement me protège de tes questionnements et te protège de ma négligence. Il y a dans cette phrase une générosité immense. L'apparence que nous offrons au monde n'est pas seulement un bouclier, c'est aussi un cadeau. Nous épargnons à l'autre le poids de nos abîmes, la vastitude de nos contradictions. Puis Gibran nous mène plus profond. Il parle d'un jeu intérieur qui habite la maison du silence. Et il ajoute « Il y restera à jamais inaperçu, inabordable. » Arrêtez-vous sur ce mot. Inabordable. Pas caché, pas enfermé. Inabordable. Comme une île sans port, comme un sommet sans sentier. Ce n'est pas que l'être profond refuse de se montrer, c'est qu'il existe dans un lieu où les mots ne vont pas, où les gestes n'arrivent pas, où même l'amour le plus ardent ne peut poser le pied. Il y a en chacun de vous un espace que personne ne visitera jamais. Ni votre mère, ni l'être que vous aimez le plus au monde.
ni même vous, parfois. Cet espace n'est pas une prison, ce n'est pas un défaut, c'est un sanctuaire. Et Gibran nous dit quelque chose de bouleversant à son sujet. Il ne demande pas à être ouvert, il demande à être respecté. Vient alors une scène d'une simplicité trompeuse. L'ami dit « Le vent souffle vers l'est ». Et le narrateur répond « Oui, il souffle vers l'est ». Mais en lui, c'est la mer qu'il contemple, pas le vent. Comprenez ce que Gibran nous montre ici, avec une délicatesse infinie. Deux êtres sont côte à côte. Ils regardent le même paysage. L'un voit le vent. L'autre voit la mer. Et aucun des deux n'a tort. Le vent existe. La mer existe. Mais ils n'habitent pas le même monde intérieur. Et le narrateur ne corrige pas son ami. Il ne lui dit pas « Tu te trompes, regarde la mer ». Il acquiesce, simplement. Parce qu'il a compris quelque chose que nous mettons parfois une vie entière à comprendre. On ne peut pas transplanter sa vision dans les yeux d'un autre. Je voudrais être seul en mer, dit-il. Écoutez bien cette phrase. Ce n'est pas un rejet. Ce n'est pas de l'orgueil. C'est une déclaration d'amour envers sa propre profondeur. Il y a des voyages qui ne se font qu'à un seul passager. Votre quête intérieure, vos questions les plus nues, vos émerveillements les plus sauvages, personne ne peut les naviguer à votre place. Gibran pousse alors le paradoxe plus loin encore. Quand c'est le jour pour toi, c'est la nuit pour moi. Quand tu montes vers ton ciel, je descends vers mon enfer. Voilà peut-être la vérité la plus difficile de ce texte. Nous croyons, parce que nous aimons quelqu'un, que nous vivons la même saison, que nos joies coïncident, que nos douleurs se ressemblent. Mais Gibran brise cette illusion avec une franchise presque brutale. Pendant que vous célébrez, l'autre porte peut-être un deuil invisible. Pendant que vous riez, l'autre retient un cri. Pendant que vous priez vers la lumière, l'autre descend dans ses ténèbres. Et il le fait volontairement. J'aime trop mon enfer pour te permettre de le visiter. Cette phrase est vertigineuse, parce qu'elle dit que nos ombres aussi nous appartiennent. Que nos descentes, nos errances, nos folies secrètes font partie de notre chemin, au même titre que nos ascensions. Et qu'en voulant sauver l'autre de son enfer, aussi noble que soit notre intention, on risque surtout de lui voler son voyage. Il y a deux aveux dans ce texte
qui ressemblent à des confessions murmurées. Le premier: dans mon cœur, je ris de ton amour pour la vérité, la beauté et la droiture. Le second: je suis fou. Ne vous méprenez pas. Ce rire n'est pas du mépris. C'est le rire de celui qui a vu derrière le rideau. Attention, Gibran ne dit pas que la vérité ou la beauté sont des illusions. Il dit que l'amour qu'on leur porte, quand il est trop sage, trop ordonné, trop convenable, passe à côté de leur vrai visage. Car la vérité n'est pas toujours belle. La beauté n'est pas toujours droite. Et la sagesse, poussée à son terme, touche à la folie. Quand il dit « je suis fou », il ne parle pas de démence. Il parle de cette part en nous qui refuse les catégories, qui déborde des cadres, qui danse quand il faudrait marcher droit. Chacun de vous porte cette folie. Vous la connaissez. Cette voix qui vous dit parfois que les règles ne suffisent pas, que la raison a des murs, et qu'au-delà de ces murs, il y a quelque chose d'immense qui vous appelle. Et puis la phrase tombe, nette, sèche, irréparable en apparence. Mon ami, tu n'es pas mon ami. Mais écoutez la suite. Mon chemin n'est pas ton chemin, bien qu'ensemble nous marchions, la main dans la main. Tout est là. Gibran ne rompt pas le lien, il le redéfinit. Il dit: nous pouvons marcher ensemble sans aller au même endroit. Nous pouvons nous tenir la main sans nous posséder. Nous pouvons nous aimer sans nous comprendre. Et c'est peut-être la plus haute forme d'amour qui soit, celle qui renonce à la fusion, celle qui accepte que l'autre reste un mystère, celle qui dit: je ne te connais pas tout entier, je ne te connaîtrai jamais tout entier. Et c'est bien ainsi. Parce que tu es plus vaste que tout ce que je pourrais saisir de toi. Si je devais résumer en quelques mots l'enseignement de ce texte, je dirais ceci. Gibran nous libère de la plus grande illusion de l'amitié et de l'amour, l'illusion de la transparence. Nous croyons que pour aimer, il faut tout montrer, tout dire, tout ouvrir, tout partager. Et Gibran nous répond: non. Pour aimer vraiment, il faut accepter l'opacité de l'autre, son droit au silence, son droit à l'enfer, son droit à la folie. Et il nous libère aussi, peut-être surtout, de notre propre culpabilité. Pensez-y. Si vous avez déjà ressenti cette solitude étrange au milieu de ceux que vous aimez, ce décalage entre ceux que vous montrez et ceux que vous êtes, cette distance que rien ni personne ne comble, alors sachez que Gibran vous dit: c'est normal, c'est humain, c'est sacré. Cette solitude n'est pas un échec du lien. Elle en est la condition. Parce que deux êtres ne peuvent marcher la main dans la main
que s'ils ont chacun leurs propres jambes, leur propre souffle, leur propre chemin sous les pieds. Alors la prochaine fois que vous vous sentirez seul au milieu des autres, au milieu même de ceux qui vous aiment, ne fuyez pas ce sentiment. Ne le combattez pas. Habitez-le. C'est là, dans ce silence qui n'appartient qu'à vous, que vous êtes le plus vous-même. C'est là que commence votre vrai chemin. Et c'est de là, paradoxalement, que vous pouvez tendre à l'autre la main la plus vraie.